kɛ nhiam kä nath tin ba ruac liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn kɔn wä rɛy ruac ɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ jɛn wä ji̱n deri jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn, kä deri subscribe. Ɛn lɛr banɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ca dho̱l China kä kɛnɛ go̱rɛ näk kɛ ɣöö cikɛ gaat da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ yuɔr piny wi̱i̱ tharay-kä. Ɛn walɛ cäŋ 13 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Ɛ jɛn danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö rɛy ro̱l kä China ca dho̱l mi cɔal i̱ Dhaŋ Bow kɛnɛ nyal mi go̱o̱rɛ mi cɔal i̱ Yey Cieŋ Cɛn näk ɛ kumɛ China. Ci kumɛ China ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat. Kɛ kɔr kä mi ca kɛ kum kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö cikɛ gaat da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ näk kɛ ɣöö bi kɛn ciëndiɛn bi kɛn kulɛ tok. Kɛn raan kɛn go̱o̱rɛ kä ci kɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö bi kɛn cieŋ kɛɛl. Duŋdɛ ɣöö ti ram kɛɛl kä kɛ tëëkɛ gaat da̱ŋ rɛw tɔ. Ɛn Dhaŋ Bow ɛn la dho̱l kiɛ wut ɛn da̱a̱n ɛn la go̱o̱r Yey Cieŋ Cɛn cikɛ gaat da̱ŋ rɛw ti guɔ̱ɔ̱r yuɔr piny kɛ waŋ wär nyinä. Duel mi bäär kiɛ tharay mi tekɛ thi̱n ni nhial ni kä dor in 15diɛn ca lat inɔnɔ. Cu kɛn gaat yäk kɛ wär nyin. Cu kɛn gaat tɔ, cu gaat tɔ pa̱nykiɛn cukɛ pen piny. Kä cu gaat tɔ cukɛ li̱w. Cua kɛ nɛn nɛy diaal tëë cieŋ kä tharay ɛmɔ. Cua ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛn gaat da̱ŋ rɛw tɔ kɛ gaat dhol ɛn cɔal i̱ Dhaŋ Bow mi kulɛ tekɛ kɛ go̱o̱r ɛmɔ. Kɛnɛ ciekdɛ mi cikɛ da̱k mi cɔal i̱ Cɛn Mɛlin. Cɛn Mɛlin jɛn ramdan ɛn daap kɛn gaat da̱ŋ rɛw tɔ kɛɛl. Ca lat ɣöö gat nyal kɛɛl tëëkɛ run da̱ŋ rɛw kä kɛn gaat tɔ kä gat dhol tëëkɛ ruɔ̱n kɛɛl lo̱ gat mi tɔt. Gat nyal mi tekɛ run da̱ŋ rɛw kɛnɛ gat dhol mi tekɛ ruɔ̱n kɛɛl. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔ. Dhaŋ go̱o̱rɛ nyal mi cɔal i̱ Yey. Dhaŋ Bow go̱o̱rɛ nyal mi cɔal i̱ Yey Cieŋ Cɛn. Kɛnɛ nyal ca lat kɛ gua̱a̱th ɛ dan kɛnɛ nyal jiök ɛn ɣöö tëëkɛ gaat kiɛ cɛ kuɛn. Mëë ci nyal ben cieŋ gua̱a̱th ɛ dan ci kɛn gua̱a̱th ci kɛn ɛ mat. Ca gaat cɛ kɛ ben jek gua̱a̱th ɛ dan ɛn te Dhaŋ Bow thi̱n. Cuɛ go̱r ni Dhaŋ jiök ɛn ɣöö mi go̱o̱ri jɛn ɣöö ban cieŋ ban tok kɛɛl kiɛ bi ji̱n cɔwdä na gaat ti. Cɛn kɛ go̱r ɛn ɣöö bä kɛ nɛn. Kä mi ciɛ jɛn ɛn bä jiɛn, cɛn bia ciekdu. Jɛn nyamdan la go̱r. Ɛn gua̱th mɔ ca lat ɣöö cu kɛn cu mat. Ci kɛn da̱ŋ rɛw mat ɛn ɣöö bi kɛn gaat tɔ bi kɛn kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Cu kɛn gaat tɔ cu kɛn kɛ cu yuɔr piny kɛ wär nyin. Kä cu gaat tɔ cukɛ cu li̱w kɛ ɣöö cikɛ pɛn ni nhial. Mëë ca kɛ naŋ gua̱a̱th luɔ̱k kɛ kɔr kä mëë ca kɛ kɛp ɛ kumɛ. Cu muktäbdan la muktäb luɔ̱ɔ̱kni kä China. Cuɛ dho̱l in cɔal i̱ Dhaŋ Bow kɛnɛ go̱o̱rɛ ni Yey Cieŋ Cɛn. Cuɛ kɛ kum kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö duerdan ci kɛn ɛ la̱t. Ro̱ŋɛ kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö cikɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ la̱t kä China. Ɛn Dhaŋ Bow cikɛ da̱k kɛnɛ ciekdɛ mi cɔal i̱ Cɛn Mɛlin ni kɛ ruɔ̱n 2026, jɛn i̱ dan i̱ däkä. Jɛn ciekɛ nan dap kɛn gaatkiɛn da̱ŋ rɛw tɔ kɛɛl. Duŋdɛ ɣöö ca kokɛ ciek in pay jek ala ciek rɛwdɛ kiɛ ciek in tɔt. Ɛn ɣöö ji̱n nɛ gaatku tɔ̱tɔ̱ mi go̱r jɛn ɣöö ban te kɛɛl. Ɛn cɛn go̱r ni ɣöö bi kɔn cieŋ bi kɔn tok kɛɛl ɛ kɛn gaatku tɔ̱tɔ̱. Ɛ kɛn kɛn li̱w. Cu ruac mi cuɛ kuɛn go̱rɛ. Man gan cɛ lat ɣöö thilɛ riet mi dee lar. Kɛ kɔr kä mi cɛ liŋ ni ɣöö ca gaatkɛ ca kɛ yak kiɛ ci gaatkɛ cikɛ li̱w kiɛ ca gaatkɛ ca näk ɛ gua̱ndiɛn. Kä ca gaat ca yuɔr piny kɛ wär nyin ɛ gua̱ndiɛn. Kä do̱r in 15diɛn. Cɛ lat ɣöö kuecä min dee lar. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Amaŋgan. Ɛn täämɛ ca Dhaŋ Bow kɛnɛ go̱o̱rɛ ni Yey Cɛn Cɛŋ kɛ Yey Cɛŋ Cɛn näk ɛ kumɛ China kɛ ɣöö ca kɛ kum kɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö cikɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ lat. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ tuɔɔk ɛn ruac ɛmɛ gɔ̱rɛ Bia Kɛl Media. Mi guic kɔn ɛ ta̱a̱ indiɛn mi dee raan jiök ɛn ɣöö mi go̱o̱r jɛn ɣöö ban te kɛɛl i̱ kɔn ni gaatkun näk. Nɛmɛ ɛ ciaŋ mi ci rɔɔdɛ lot ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan in tuɔɔk ɛn tämɛ ji̱n mi go̱o̱ri kɛ ciek rɛwdɛ. Kä bɛ mi jiäk bɛ wä lat ɛ lo̱o̱ bɛ ji̱ jakä ja̱ bi gaatku tin tekɛ ji̱. Ni wän bikɛ lɛ wä nyir. Ɛ kɛ ɣöö ciɛ jek. Mɛn ŋuan kɛ dee kuɛn ji̱n kɛ nyam dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ der gaat kɔ der kɛ näk te ben rɛy riɛmdu. Kiɛ ti daap ji̱n. Mi nyuuth ɛ guan ɛn wut ɛmɛ mi cual kɛ ɛn ɣöö i̱ Dhaŋ Bow. Jɛn puɔ̱nydɛ ram mi jiɛk bä. Kɛ ɣöö ram mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee nhɔk ɛn ɣöö bɛ gaat kɛ ti cɛ daap ji̱n kɛ puɔ̱nydɛ bɛ kɛ näk. Kɛn da̱ŋ rɛw ro̱ŋ kɛn kɛ lia̱a̱ kɛ ta̱a̱dan ɛn ca lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ci ruac ɛmɔ cɔ lat kɛ jɛ. Go̱r ɛn ɣöö jɛn bi nyuan nath kɔk tin kɔ̱kiɛn ɛ jɛn lɛrdan dee kɔn jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ta̱a̱dan cɔ lat kɛ jɛ kɛ China. Bia tekɛ mal ɛni denɛ bia kɛl media denɛ jɛ lat tɛth lɔaac ɛ koc ɛ kɔn nuŋ ciɛɛt ɛmɛ ko ɛ mi gɔaa kiɛ ɛ lɛr mi gɔaa. Ɛni bia tekɛ mal mi go̱r yɛn bia kɛl media bia jɛ jek kä Facebook tekɛ channel. Bia kɛ cu gɔr ni wi̱ni bia gɔr jɛ bia kɛl media. La kɛl lɛr dial kɔn lat kɛ rot in wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Rɛy rol Nuɛri ɛ wuni rɛy rol jur tin kɔ̱kiɛn. La kɛn ka nɔŋ kä bia kɛl media la kɛn ka gɔr kɛ thoŋ Nuɛri. Go̱r in wä ji̱n bi nyuan nath kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye.